Хоёрдохи дуумнай манай «Айлшалуулаарай» гэжэ дуу дуулаха һанаабди. Но хуу манай хүбүүд энэ өөһэдөө хуу аранжировка юумэ хуу өөһэдөө хуу зохёодог. Эдин дуулахадамнай эдэтнай өөһэдөө гитара дээрэ гоёор гээд хуу подбиралаад дуулдаг. Зэ, һайн даа, ехэ гоёхоноор дуулаат даа. Энэ мүнөө дуунуудай удха тухай хөөрэлдэжэ байгаабди даа. Энэмнай баһа нэгэ өөрын удхатай дуун болоно гээшэб даа. Тиимэ. Ямар удхань юм бэ гэжэ энэ радио шагнагшадта, зарим зон ойлгоошогүй байхадаа болохо, магадгүй. Тиигээд ойлгуулжа туршаял даа. Юун гэжэ һананабта? Энэмнай яахадаа, хэзээ хэрэглэдэг дуун байһан болоноб? Энэ дуу басаган, аха, бэри басаган, бэри боложо байһан басаган дуу дуулана нүхэртөө. Тиимэ бэзэ? Да? Тиимэ, тиимэ, аха, хадамда гаража байһан басаган. Басаган дуулана гү, үгы һаа эжынь дуулана гү? Эжыньшье дуулаха болохо, но иигээд лэ басага хүргэжэ байһан зон. Абындам хаяашье һаань. Аха. Тиихэдээ хаяашье һаань. Айлшалуулаарай даа гэнэ, аха. Энэ ойлгуулжа үгэнэ гүб даа, эмниг һайн байхын түлөө. Аха. Үгы, һайн эмнигые унахадаа, эжэлдэнь табижа амаруулаарай гэнэ. Аха. Хаяа вот тэрэ стадо руу эжэлдэнь амаруулаарай гэнэ. А намтай гээд һууха гээ, ха? Хаяа намай. Хаяа намай абажа эдэмни амаруулаарай гэнэ, айлшалуулаарай гэнэ. Тиимэл даа, аха.